Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг Мөңгүн-Тайга кожууннуң Кызыл-Хая суурнуң девискээринде Россия Федерациязының Камгалал яамызының төп шериг округунуң инженер шериглериниң кылып доосканы Мөген-Бүрен хемни кежир үш көвүрүгнүң байырлыг ажыдыышкынынга киришкен. Мөңгүн-Тайга кожууннуң чурттакчыларынга эргежок чугула көвүрүгнү кылганы дээш Россияның Маадыры, камгалал сайыды, бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Сергей Шойгуга Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг өөрүп четтиргенин илереткен. Выживание. Здесь выживание. Шериг инженерлер 2021 чылдың май айдан эгелээш бо хүннерге чедир барык 3 ай азы кыска хуусааның дургузунда үш көвүрүгнү тудуп доосканы дээрге улуг чедиишкин-дир деп, Мөңгүн-Тайга кожууннуң чагырга даргазы Людмила Очур-оол демдегледи. Огромная благодарность вам за такой короткий срок. Вы построили действительно могучие мосты для наших горных речек. Мөген-Бүрен хем эриин ажып үерлээнде кандыг-даа көвүрүгнү чуу шаап алгаш баар. Ынчангаш шериг кижилер бүзүрелдиг быжыг көвүрүглерни биске тудуп кылып бергенинге канчап өөрүвес боор деп, Мөген-Бүрен унитарлыг бүдүрүлгениң директору Өшкү-Саар Ооржак байыр чедирип сөс ап тура чугаалады. Наш земляк Сергей Шойгу с этой дорогой, с этой речкой он проходил на квадроцикле, и вершина он жил в течение недели. Вот он хорошо знает, что за река Верховье Мёген-Брен. Мөңгүн-Тайга кожууннуң Кызыл-Хая суурда малчын кыштаглар болгаш чайлаглар, ол ышкаш Алтай Республика-биле аргыжарынга эргежок чугула ниитизи-биле үш көвүрүгнү тудуп дооскан. Бир көвүрүг Кызыл-Хая суурдан 11, өскези 6 база сумудан ырак эвес 2 хире километр черде үш дугаар көвүрүгнү шериг инженерлер кылгаш, ажыглалче киирген. Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг КамАЗ маркалыг күчүлүг шериг автомашинага олуруп алгаш, көвүрүг таварыштыр эртип, ооң шынарын хынап, шенелдени база чоруткан. 40 ажыг тонна аар-деңзилиг КамАЗ автомашина-биле аай-дедир халдып эрттивис, көвүрүг шынарлыг кылдынган-дыр. Мындыг күчүлүг автомашиналар эрте бээр чүве болза, УАЗ маркалыг база чиик автомашиналарның дугайында чугаалаан-даа ажыы чок. Быжыг көвүрүг таварыштыр чолаачылар анаа ырлап эрте бээр боор деп, Владислав Ховалыг демдегледи. Такое огромное транспортное средство, как КамАЗ, больше 40 тонн весит, да? Спокойно проехали, и развернулись, и обратную сторону тоже. Ну, в общем, замечательный мост. Шериг инженерлерниң начальниги, бригада командириниң оралакчызы, подполковник Фарид Абдуразаковтуң чугаазы-биле алырга, шериг КамАЗ автомашинаның ниити деңзизи 42 тонна, көвүрүгнүң шынарын тудугну доозупкаш-ла 60 тонна аар-күчүлүг шериг техника-биле хынап каапкан бис. Чүге дизе армияга чүък сөөртүр автомашиналарның база өске-даа техниканың деңзизи колдуунда 60 тонна болур. На прочность мы его проверили чуть-чуть пораньше, но согласно расчётной документации, которая у нас проходила, мы уже заранее, когда начинали на этапе строительства, закладывали до 60 тонн. Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг дараазында Кызыл-Хая сумузунда дизель-биле ажылдаар электростанцияның ажылы-биле танышкан. Мөңгүн-Тайга кожууннуң Мугур-Аксы болгаш Кызыл-Хая суурларда хүннүң энергиязы-биле ажылдаар станцияны дизель-биле ажылдаар электростанцияга немей кошкан болгаш бир чылда 10-12 тонна солярка кывар-чаар чүүлдерни азы тодаргайлаарга 112 сая рубль чедир камналгалыг апарган. Ынчалза-даа ам-даа бир генератор, күштүг шимчедикчи мотор негеттинип турарын Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыгга илеткен. Кайы хире мощностьуңар? Мощносту 150 кайгаш ажылдап турар. Владислав Ховалыг Кызыл-Хая суурда Мөген-Бүрен мал ажыл-агыйлыг күрүне бүдүрүлгезиниң чурт-шинчилел музейиниң ажылы-биле таныжар мурнуу чарыында почта чанынга чыглып келген улуг назылыг кижилер-биле база ужуражып чугаалашкан. Кызыл-Хая сумузунда өле баштыг кырган-энелер, кырган-ачаларны дүвүредип чоруур айтырыглар база бар болду. Оолдар ыя чок чер-дир бо. Ам өзүмнерден бээр эккеп, борта харлыг кандыг чүвел деп кандыг чүве айтырар деп бодааным чүве бо. Орда кончуг тайгада ам оолдар, ыяш оолдар дээрге ам чүве чок. Ам орта демги өзүмнерден эккеп бээр аргазы бар чүве кандыг чүвел. Бо эмнелгевисти шуут 3 ай ажылдатпады ийин, чүгле хүндүскү ылдады кылып каапкан. Ынчаар ам мында кандыг-даа кадыы багай, ылаңгыя кырган улуска дыка берге-дир. Дуу хавак кырында чурттап турар кижи-дир мен. Мен ам чайын ол давлением улгаткаш, 10-20 катап дыштанып чорааш, чеде берген. Шуут соок-сагын, ынчангаштың дилээрим болза, бо эмнелгени шуут бостай. Аны мен ам мында шуут караан кижи-дир мен, кырыы чага. Чаңгыс-даа ындыг эмнелге дүжүп деп чүве турбаан, бо чайын ындыг чүве тыптып келди. Ынчангаш ол эмнелгевисти катап бут кырынга тургузуп, ынчаар эм-таң-биле дузалаарын улуу-биле дилээр кижи-дир мен. Суурда кудук айтырыы ынчыг эң берге. Ам тос кудук турган чер-дир, ам бо хүнде чүгле дөрт кудук ажылдап тур. Хавак кырында чаңгыс. Ам бо хавак кыры доо турар, ол ийи дугаар каттың хавактың кырында шуут суг чок. Анда ам ийи кудук дөзү бар. Үрелген, ам ону кылыр кижи-даа чок, ону сагыш човаар чүве-даа чок, ындыг боор чүве-дир. Ийе, ам ону ам хурал бүрүзүнге-ле айтырыгны та каш чыл, 4-5 чыл-даа чеде берди, ам шиитпирлеттинмейн. Мөген-Бүрен күрүнениң унитарлыг бүдүрүлгезинде хлеб быжырар чер 20 чыл бурунгаар ажылдап эгелээн. 2001 чылда бүдүрүлгениң конторазынга хлебти быжырып эгелээш, оон улаштыр сайзырап үнген биче бүдүрүлге бо хүннерде суурда чурттакчы чоннуң хереглелин хандырарындан аңгыда булочка кылыгларын быжырып, үндүрүп турар. Бүдүрүлгевисте хлебтен аңгыда лапшаны база кылып турар бис. Лапшадан аңгыда булочканы база быжырып турар бис. Лапша дээрге ийи аңгы бисте хевирде кылып турар бис. Бирээзи узун чоон кылдыр дилиндектиг, чамдыызы калбак дилиндектиг кылдыр, ийи аңгы хевирден. Үскен-далган хевир. Үскен-далган. Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг социал объектилер болур эмнелге, уруглар албан черлери болгаш школага барып чедип, ында тургустунуп келген чидиг айтырыгларның дугайында чугаалашкан. Чижелээрге, кожууннуң төп эмнелгезинде рентген болгаш флюорография аппараттары чок. Кожуун эмнелгезинде чыдып эмнээр оруннарның санын көвүдедири чугула. Кызыл-Хая суурга 2023 чылда 100 ажыг олуттуг чаа школа тудуунуң дугайында база чугааны чоруткан. Биске бөгүн аалдап келген болза, Чазактың Баштыңының түр када хүлээлгезин күүседип турар Владислав Таварыштаевич Ховалыгның чон-биле кайы хире чугаалажып билирин көрдүвүс. Чылыг-чымчак, чугаакыр чорду черле. Кайда чон бар болдур, оларның-биле ужуражып, оларның кандыг сорулгаларын, бергедээшкиннерин, сонуургалдарын айтырып, бистиң школага киргештиң, башкыларның кайы хире ажылдап турарын, башкыларга база планнап каан чүүлдү база, окладтарны база өстүрер дугайында база чугааны чоргузду. Оон аңгыда Мөңгүн-Тайга кожуунда оруктар болгаш үрелген көвүрүглерни септеп чаартыры дээш оон-даа өске соңгаарладып болбас нарын айтырыгларга хамаарыштыр тускай даалгаларны берип, хемчеглерни ап чорударын Мөңгүн-Тайга кожуунга ажылчын сургакчылаашкынны доозуп тура, Тываның Баштыңының албан-хүлээлгезин түр үеде күүседип турар Владислав Ховалыг демдеглээн. Мерген Ондар, Чайкаан Донгак, Буян Монгуш, Күзел Сарыг-Серен, телекомпания «Тыва 24».